Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa muqaddimah, langsung saos. Beberapa bulan yang lalu, kaulâ pernah menyampaikan di dalam Ibu Kiki bahwa manossa nèka enca'na pepatah, lebur ka bhârâng anyar. Lebur ka bhârâng anyar. Mon ghi' nyar-anyar, napa bhâi, pon? Pakai kita punya baju anyar, èangghuy malolo. Conto ghulâ, pon, andi' sorban anyar, èangghuy malolo nè. Polana ghi' anyar. Sehingga ghulâ lagghu' dhâddhi serbit, ya. Lah, yang dimaksud para rabu, kita itu cinta bhârâng anyar, maka kita dituntut, di balik itu kita dituntut untuk supaya mampu menjaga ketidakbosanan pada sesuatu sè ampon dhâddhi asalla parkara anyar. Yang dimaksud, mon la dhâddhi parkara sè laju, kita panèka bagaimana sopajâ parkara sè pon laju ghellâ' tetep kita guna manfaatkan, karena kalau kita mampu menggunakan dan memanfaatkan parkara sè ampon laju, insyaallah ghânèka tandhâna orèng sè pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kan, kalau hanya menciptakan itu mudah. Mon aghâbây nèka ghâmpang, tapi merawat ini yang sulit. Bânnya' mangkèn orèng mellè mobil Pajero, bânnya'. Tapè perpanjanganna bânnya' tellat satèya. Bânnya' orèng mellè sepeda motor anyar, perpanjangan ta' èperpanjang satèya. Perawatan maksudnya. Lah, kita di jamaah sholawat nariyah panèka, jhâ' karo ghun ghân lebur lu-ghâlluna, tetapi torè sepanjang masa, sepanjang hayat, kodhu papagghun lebur, ma'lè kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto tetap terjaga, dilindungi, dirahmati, dibelas kasihani, dan disyafaati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ta' ghâmpang, ajâgâ nèka malarat, malarat. Padâ bân sampèyan mangkèn kellar mellè ajâm 1000 bighi', kellar mellè, tapè ngarawat belum tentu kellar. Mellè mobil panjhennengngan kellar mangkèn, tapè belum tentu bisa merawat. Kan bânnya' orèng mellè mobil, pittas ètorot. Mellè mobil, ban alos ètorot. La, tinggal dâpa' ka jhâlân, leddhu' posang. Nga' nèka parjhâlânan sholawat nariyah panèka, para tarètan, kita jaga sebaik mungkin. Sholawat nariyah panèka kita jaga sebaik mungkin supaya perjalanan sholawat nariyah panèka tidak tumbuh rasa bosan pada diri kita. Tadâ' rasa busen, senneng terros bersolawat. Lebur terros bersolawat. Kalaulah terjadi demikian terhadap kita sekalian, lebur terros asolawat, senneng terros asolawat, berarti pandai merawat. Kaulâ ngabâlâ tidak bosannya ka panjhennengngan karena ingin menjaga dan ingin menyelamatkan sopajâ para panjhennengngan panèka sami-sami èpasalamet sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon ngopo ajâm pèra' ghun lebur mellè, tapè ta' èrawat, ètorot. Mon ghi' partama, la fur lancar. Pakan dâri fur nèka lancar. Bidâ, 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 ta' patè èjâb, ta' mellèyaghi fur ètorot, la. Ngalèlèng ka bârâ', res, ka bârâ' sakonè'. Katemmowan bân rèng-ghârângan, tadâ', la. Tompes, la. Èkakan rèng-ghârângan. Lah, napa yang dimaksud pada hakikatnya? Kaulâ bân sampèyan tidak merawat pada sholawat nariyah ka'dinto, ngalèlèng dâ' ka sèttong tempat yang bukan sholawat nariyah alamnya, lah, panjhennengngan bhâkal èkakan oleh keadaan ka'dinto. Misalnya conto, ko' nyonto'aghi Rama, nyonto rèng Demangan, mon nyonto'aghi rèng Karangbaru toko perasaan. Ding perasaan bellis, pas. Ding bellis entar ka Banyuwangi, santet ko', Bang. Nyonto'aghi Rama. Rama nèka, wah, senneng sholawatan. Mon komon dâpa', mon komon dâpa'. Abit terpotong karena terpengaruh oleh sebuah kanca wanita lagi. Cantik. Terpengaruh oleh seorang perwira. Contoh, para Ma, jhâ' ngoso', Ma. Mon ngoso' neng bungkon lagi, Ma. Mon la engko' tèdung ro ta' apa-apa. Conto, Rama, mon nyamana asholawat, bu, pas dâtengngè rèng binè' raddhin. Adâ' pas megghâ' kan ka'dinto. Megghâ' pas èkonè'è bân Kiki, "Ayo, Ma, shalawatan, Ma." Neng ra kadâ'. Konè'è polè bân Dika, "Ayo, Ma, shalawatan, ya, Ustadz, Ma." Wah, ta' tao karèng rèpot colo'na, rè. Jhân Rama, ompamana, ya. Ta' kèra pa' colo'-colo', Rama. Konè'è bân Hafiz, "Ma, ayo, Ma." Ko' canggus rè bân shalawatan. Eh, kabâlâ, ya, ko' rèpot satèya. Jhân, Rama. Dâteng polè Pak Sup. "Ma, ta' shalawat, Ma." "Ambu, Pak Sup." Pegghel, Rama, pegghel. Lah, ini terpengaruh, ampon. Terpengaruh orang-orang atau digesek oleh perbuatan-perbuatan sè megghâ' hubungan bân Allah, sè megghâ' hubungan bân Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana kodhu pènter ajâgâ. Bilâ la èjâgâ, insyaallah kita mampu untuk menanggulangi, kita mampu untuk menahan, kita mampu untuk apabila ada serangan-serangan dari luar. Ngaghâli, paham, ah? Sehingga mè' dâteng engko' lagghu' bân. Ani. Ani. Wah. Pas dâteng kon bâ'en berjilbab putih. Duh, kalambhina pink. Duh, anyanyi, Rama. Jilbab, jilbab putih. Lagi kelar. Contoh gimana? Cè' dusun, nah. Itu contoh. Makanya kita harus pandai menjaga apa yang sudah menjadi rutinan kita, apa yang sudah menjadi istiqomah kita. Karena rutinan ka'dinto ta' kèra budhu. Rutinan ka'dinto ta' kèra bârui. Rutinan ka'dinto tadâ' ta' cocok ka Allah. Cocok ampon ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena sè dhâddhi rutinan ponèka Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, mon jhâ' sangkèngan di luarna Muhammad, ghulâ ta' bângal ngoca' nganèka. Misalnya ada, misalnya contoh dulu pernah muncul nabi terakhir, Mirza Ghulam Ahmad, orèng India. Ghuru ngaku jadi nabi terakhir, Mirza Ghulam Ahmad. Nèka nyamana orang yang mengaku menjadi nabi terakhir. Kaulâ ta' bângal ka ka'dinto. Sè pas nyoro mapan ka ka'dinto, ta' bângal, karena itu bukan utusan Allah. Ghânèka èghâbây iblis, èsoro ko-ngako nabi terakhir. Padahal Al-Mustafa èngghi ponèka sè terakhir, Ghustè kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Yuk, kita harus rajin, pandai menjaga bagaimana supaya perjalanan sholawat nariyah ke depan ponèka semakin baik, semakin bagus. Contohlah di Situbondo kemarin. Ghâruwa kabbhi pecinta sholawat nariyah. Sampai berada di ruas-ruas jalan paling kènè', para mereka ponèka rela dan ikhlas dihadirkan berjalan kaki sepanjang 3 sampai 4 kilo. Sadhâpa'an ka tojjhuwân ridha mereka, ikhlas mereka, karena mereka kadhung èssè cinta sholawat nariyah. Sè èkandhung è dhâlemma sholawat nariyah Kanjeng Nabi Muhammad. Rela, Karangbaru dâteng kol 2. Dâteng kol 2 dâpa' kassa' paya, marè ngakan, kabbhi kennyang la, adâ' lep-lep la. Iyâ, bâsa bâdâ sè video, bâdâ sè video padâ pa' ka ghulâ. Enga' ko' pèndhâng rowa la. Enga' caka. Iyâ, bâdâ sè andi' rejhekkè dhâghâng es, Can. Iyâ, iyâ. Beda. Asalèbâr, asalèbâr, Can, dhâghâng es. Iyâ, adè. Ca'an. Ghulâ ta' onèng dhibi'. Jadi itu semua para tarètan sama-sama ingin merebut syafaat Rasulullah sè hadir ka'dissa'. Padâ terro arep-ngarep syafaat Kanjeng Nabi. Mon sè onèng, dâ' ka'dissa' terharu. Mon sè ta' onèng dâ' ka'dissa', ya tinggal yang hadir ka'dinto menceritakan kepada yang tidak hadir. Sopajâ ke depan ponèka sholawat nariyah semakin bagus, semakin kokoh, semakin samporna. Para rabu, tarètan sè samè molja. Panjhennengngan andi' tugas masing-masing untuk menyelamatkan umat manusia. Contona, Fatim. Kademmangan polè, Tim, malè ta' parasaan rèng Karang Baru, Tim. Bâ'ân maso' ka sowarghâ ghu'-lagghu', Tim. Dâpa' ka sowarghâ bâ'ân ghi' enneng kadhâ' pabâng-labâng rowa. Tanya'aghi bâ'ân ghi', Tim. Tatangghâna bâ'ân sapa'an? Fatim, 40 rumah dari Fatim, anèka ètanya'aghi ghu'-lagghu'. Enga', Tim. Terros polè dâ' lao' jârèya, dâ' tèmor jârèya sampè' 40 roma, Tim. Kanan kacirnya maksudnya. Tanya'aghi. Bhunten. Lah, Fatim diurungkan maso' ka sowarghâ. Emang burung. Karena Fatim lambâ' ta' ngajhâk, ta' masalamet tatangghâ. Ènga'è rè, Tim. Iyâ, mon bâ'ân toman èserrangap kabâlâ ka malaèkat, Tim. Bâ'ân toman ngajhâk iyâ lambâ'. Èngghi ka iyâ ghulâ mandhellik. Contona ka pèra', Tim. Iyâ ghulâ mandhellik. Dârma mandhellik ka. Ayo, iyâ noro' shalawatan. Colon bâ'ân ta' bhender, bâ'ân. Tos noro' shalawatan. Engko' andi' aliran dhibi', ompamana. Enga' jârèya, Tim. Kabâlâ ka malaèkat nga' jârèya, Tim. Pandhellik kèya malaèkat, Tim, Tim. Malè tako' malaèkat, Tim. Jadi punya tugas untuk menyelamatkan umat. Sè penting madâpa'. Ngèrèng, Ka', manabi ashalawat. Nah, ngèrèng, Lè', manabi ashalawat. Nah, ma'lè sami-sami apolong bân Kanjeng Nabi Muhammad. Dan itu pun beraneka ragam nanti jawabannya. Jawaban tatangghâ sè èajhâk nèka beraneka ragam. Bâdâ sè alos, bâdâ sè cellep, bâdâ sè panas, bâdâ sè pelles. Jawabna tatangghâ. Kita jangan takut, yang penting menyampaikan saja. Tugas menyampaikan. Ya, kadhiyâ Bu Sarijan bânnè Bu Sol. Bu Sarijan, Bu Sol, can Pak, sapa ghellâ', Pak Najwa? Bu Imam, jhân sala paham. Akadhi Bu Sarijan, kanan kiri itu punya tugas. Bu Hendra punya tugas, kanan kirinya. Sè penting pon mator èajhâk. Ta' poron berarti ghânèka pon bânnè tangghungnga sampèyan. Sè penting toman ngajhâk walaupun sekali. Kadhi binèn Jiheri, andi' kewajiban. Akadhi binèn Terhadi, andi' kewajiban. Dâ' remma Taman Sari, ma' tojhurungep kabbhi ka naraka ompamana contona. Neng Karanganyar, ma' tojhurungep kabbhi ka naraka. Panggil binèn Terhadi. Toman ngajhâk ka muslimatan, bhunten. Kassa' noro' aliran laèn. Jhân binèn Terhadi. Oh, ya diperhitungkan nanti tokoh-tokoh agama yang ada di sekitar ka'dinto. Pas abâlâ, tanya ka Terhadi, tanya'aghi malaèkat ka Terhadi. Bhender nga' rowa carètana, èngghi noro' aliran laèn. Oh, iyâ ta' tao kok mon ngajhi. Bâk salamet binèn Terhadi. Bâk salamet ta' patè lanjhâng nga' Fatim ghi, Bu. Dikabbhi andi' tanggung jawab. Karang Baru lembâna nganèka kèya. Torè namoy ka tatangghâ ngabâlâ dinna' bâdâ bacaan shalawat nariyah. Shalawat nariyah sè èpimpin langsung dari Kiai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad. Kita hanya menjalankan saja. Tujuannya ke mana? Nyarè ridhona Allah, nyarè pertolonganna Allah, nyarè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad. Ka'dinto pon. Bânnè nyarè pasogiyan shalawat nariyah, sala. Rèng Demmangan nèka bânnya' ambu para tarètan noro' shalawat nariyah karna jhân abit, jhân ales-lesan. Jhân abit, jhân ta' nemmo ekonomi ambu, pas. Ambu. Lah nèka sala, karena niatannya yang salah. Bukan mencari ridho Allah, bukan mencari syafaat Rasulullah, mungkin niatannya nyarè kasogiyan. Mon nyarè kasogiyan, jhâ' nyarè ka shalawat nariyah. Gunung Kawi bâdâ. Kamma polè Pasuruan ghuru lekko' ghi. Lekko' ghuru kennengnganna kassa', kennengnganna rajâ kassa'. Bânnya' mon kassa'. Jadi seperti itu punya kewajiban semua. Nah, kadhi Pak Maman, Pak Maman Taman Sari Baklia. Can ri'-bâri'na sè baktian, jhuko' nampè' ka Taman Sari. Èberri' bânnè rèya ta' endâ', èberri' bânnè rèya ta' endâ'. Nyoba bânnè'en sè bâk mapan sokona pola. Kalabân bânnèna pola. Gitu. Terros ka tèmoran sokona, tèmor, ron-toronan ngaghâ' toron. Bu Kiki andi' tanggung jawab dhiyâ jârèya. Andi' tanggung jawab ngajhâk tatangghâ ka budi, ka kanan, ka kèrè, padâ andi' tanggung jawab kabbhi. Jadi, ya menyentuh lah, menyentuh, mengajak. Tidak mau, bukan tanggungan sampèyan, sampèyan paghi' bhâkal èpasalamet bân Allah. Kalaulah selesai semua urusan dengan tetangga. Kenapa kok harus tetangga diselamatkan? Hablum minallah wa hablum, hablum minan nas wa hablum minallah. Kita berhubungan baik dengan para tetangga, dengan manusia, maka kalaulah kita baik dengan tetangga, maka kita juga menyempurnakan hubungan baik kepada Allah lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè palèng akhir, kaulâ ghellâ' morok teppa' ka ayat neng è surat An-Nisa, surat ayat 79. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك. ما أصابك من حسنة فمن الله. Apa-apa yang tiba, yang datang, yang terjadi pada diri kita berupa kebaikan, فمن الله, nyatanya itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu jelas datang dari Allah. Akadhiyâ Bu Sarijan, Bu Samsir apa, Jan? Ko' ta' tao jâ' ka semma dhâggingnga. Bu Amsi. Samsiati, Syamsiati, matahariku artèna. Iyâ, can Pak Sarijan, "Wahai matahariku," can Pak Sarijan sih. Mas, matahariku. Dhâddhi, apa lah kan nama lupa ya. Contoh Bu Sarijan panèka hadir dan menjadi jamaah rutinan Botosari pada tempat atau sebuah kebaikan datang pada hatinya, "Engko' ma' terro noro' shalawatan, ya. Engko' ma' senneng noro' shalawatan, ya." Itu sudah jelas dari Allah. Dari, lah, kalaulah jelas dari Allah, manfaatkan, ka'dinto. Jâgâ ka'dinto, tegghu' ka'dinto pon. Pesekken ka'dinto, tegghu' pon. Jadi, apa-apa sè rabu ka panjhennengngan panèka berupa kebaikan panèka dâtengnga dâri Allah. Dhâni bâdâ satèya, apa nyamana, betelan, umpamana, ya. Neng è bâlung, dhâni dâteng, dhâni kawirè dâteng. Ayo, dâri Allah apa dâri sapa rèya? Hah? Dhâni pas senneng entar ka betelan, ya, sound system. Sè dâteng brewok, nanda, sapa'an rowa. Dhâni pas ghâliyâ dâteng ka kassa'. Nèka dhâni ètugas sèra nèka atèna? Hah? Jhâ' dâri sètan kadâ'. Ètugas hawa napso, hawa napsona. Jadi, semua apa yang datang pada diri kita, panèka para tarètan, panjhennengngan bergerak di masjid Jumatan, muslimatan bergerak di malam Jumatan, panèka Allah yang menggerakkan. ما أصابك من حسنة فمن الله. Semua yang terjadi pada diri kita berupa kebaikan, panèka rabuna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Dan apa-apa yang datang pada diri kita, yang menimpa pada diri kita berupa kejelekan, فمن نفسك, maka itu dari dirinya sendiri. Dâri abâ'na dhibi'. Mangkèn dâteng kacobâ'ân ka abâ', Pak Sopi contona. Mingguwân rè, pas Pak Sopi ta' dâteng, cè' sengkana kok satèya entar ka shalawatan, yâ. Aghânèka bân dâri Allah. Bukan dari Allah, dari Pak Sopi dhibi'. Mon Allah tetap memerintahkan untuk menjadi orang yang baik. Allah tetap memerintahkan tetap menjadi orang yang baik. Dipaksa dan dipaksa terus, dipaksa ghi' ta' dhellem dhâddhi orèng sè bhâghus, berarti itu bukan dari Allah. Dâri abâ'na dhibi'. Ayo, orèng dhâddhi malèng satèya apa dâri Allah? Dâri abâ'na dhibi'. Sè dhâddhi imam masjid dâri sapa? Dâri Allah. Sè dhâddhi imam tahlilan dâri Allah. Ya. Dâri Allah. Jadi, semua pergerakan-pergerakan yang baik panèka nyatana dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon abâ' ghi' ta' ghellem bhâghus, berarti abâ' panèka jauh dâri hidayana Allah. Karena jauh dari hidayana Allah, ayo segera kita banting setir, mencari pertolongan Allah, nyarè ridhâna Allah, Lèbât ponapa? Lèbât mabânnya' maca sholawat. Terrosna ayat, "من يطع الرسول فقد أطاع الله." Siapa orang yang berbakti kepada Rasulullah, فقد أطاع الله, maka la ongghu-ongghu abhâktè orèng jârèya dâ' ka Allah Ta'ala. Barang siapa orang yang berbakti kepada baginda Rasul, itu sudah jelas berbakti kepada Allah. Contona abâ' ponèka jhâu dâteng dâri Botosari ka Karangwaru, ya, baca sholawat, ini tanda bukti kita berbakti kepada Rasulullah, tandhâ jhughân bhâktèna abâ' dâ' ka Allah. "ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا." "ومن تولى," dan barang siapa orang yang, dâremma mon bahasan jhâ' engko' ta' marè sakola lambâ' bâ'na. Kelas tello' akè ghâtè bân ghuru lambâ'. Ting satèya karè kastan la. Tawalla nèka can Madhurâna mèngo. Berpaling. Lah, barang siapa orang yang berpaling kepada Rasulullah, maka Allah panèka mengutusnya Nabi Muhammad hafizah, dalam keadaan dijaga oleh Allah. Kanjeng Nabi èjâgâ bân Allah, dina makè Rama ta' endâ', dina makè Pak Sopi ta' endâ' ka Kanjeng Nabi, Pak Najwa ta' endâ' ka Kanjeng Nabi. Allah tetap menjaga dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Makè la ta' endâ' kabbhi la ommat rèya tetap èjâgâ sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, bagi mereka yang cinta, bagi mereka yang lebur dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, berbakti kepada Kanjeng Nabi Muhammad, maka panjhennengngan disamakan dengan baginda Rasul, ghulâ bân panjhennengngan èjâgâ sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èjâgâ kasalameddhânna, èjâgâ barokah rejekkèna, èjâgâ omorra, èjâgâ sehatta, èjâgâ sakabbhiyânna bân Allah Ta'ala. Èjâgâ. Oleh karena ka'dinto, sopajâ ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ panèka tetap dalam penjagaan Allah, yuk niatkan ghulâ bân panjhennengngan di dalam hati panèka maca sholawat kèng karena abhâktè dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Ayo la niat-niat abhâktè ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dâri Botosari ka ka'dinto niat abhâktè ka Kanjeng Nabi. Dâri Demmangan dâteng ka ka'dinto niat abhâktè ka Kanjeng Nabi. Kita datang ke Paktian niat abhâktè ka Kanjeng Nabi. Jangan ngelihat orangnya, jangan ngelihat ustadznya, jhâ' sampè' nyongngo' sè katempatan. Duh, kok ta' senneng jhâ' ka Ustadz Paktian umpamana. Itu terpengaruh sudah, mbiyan. Terpengaruh. Engko' ta' senneng ka masyarakat Paktian. Arapa kok ting dâteng dâ' essa ta' nemmo tèkana misalnya. Ta' nemmo jhâjhân kana misalnya. Itu terpengaruh sudah. Jangan diniatkan ke sana, tapè èniataghi abhâktè dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Mon la èssè abhâktè para tarètan, jangankan hanya di Paktian, makè ka Gunung Pasang dâteng, kan. Jangankan di Gunung Pasang, ternyata Situbondo jauh, ghi' majâr, ajalan kaki, panjhennengngan panèka membuktikan kebaktiannya kepada Rasulullah, rela hadir dâ' ka'dissa', karena neng è dâlem atè ampon bâdâ rasa cinta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Apa polè sè semma' neng Yajung rè, kan semma'. Ya, bân Situbondo jhâuwân dimma? Situbondo. Ghânèka mon jhâ' sanyana dârâ'i Pak Sopi Yajung nè, padâ bân kennengnga bis lapangan apa ora? Kodim. Padâ bân kassa', mon jhâ' sanyana dârâ'i. Di cinta kita, ayolah, papaddhâng ka Rasulullah, di mana kita bersolawat, di situ kita hadir. Moga-moga barokah. Amin. Moga-moga manfaat. Amin. Sè sakè' dâri bâbârâs sareng Allah. Amin. Asmaèpon Sumarwi. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.